Dan Sri Speaker, saya bersama-sama dengan rakan-rakan yang lain berdiri untuk membahas tita ucapan Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong. Dan Sri Speaker, pada mulanya tajuk yang pertama saya mau bawa ialah mengenai FAM. Tetapi oleh kerana sebentar tadi soalan saya yang tidak dapat dijawab kebetulan oleh Kementerian Dalam Negeri. Soalan saya mengenai judi haram berleluasa di kawasan Tawau, Sandakan dan Kota Kinabalu. Saya mulanya tidak mau bawa kerana saudara dari Kinabatangan sudah bawa tadi. Tapi kerana saya dapat jawapan yang tidak menasabah ini, saya mau ia direkodkan kembali. Dan Sri Speaker, jawapan yang saya kata tidak menasabah ini dibagi dengan syarat-syarat. Kononnya mengenal pasti individu dan sindiket-sindiket terlibat dalam kegiatan perjudian haram dan mendakwa mereka di bawah undang-undang yang berkaitan. Itu pertama. Kedua, mengambil tindakan ke atas pemain serta penganjur kegiatan perjudian haram di bawah Akta Rumah Judi Terbuka 1953 dan Akta Peraturan 1953. Ketiga, mengadakan operasi berterusan ke atas tempat-tempat yang dikenal pasti. Kelima, bekerjasama dengan lain-lain agensi termasuk Suruhanjaya Pencegah Rasuah. Jadi ini baik, pencegah rasuah. Tetapi, Tan Sri Speaker, saya tidak boleh terima ini kerana nampak, kalau kita pergi di Tawau sana, kita nampak di tempat-tempat perumahan pun ada perjudian haram. Mungkin mereka ini takut untuk menggeledah atau mendakwa. Tauke-tauke ini, mereka ini orang-orang kenamaan. Jadi kita mintalah, jangan saya dapat jawapan seperti ini lagi. Saya mau nampak tindakan, Tan Sri Speaker. Tan Sri Speaker, sebenarnya tadi saya pada mulanya mau mengucapkan tahniah dan syabas kepada pasukan bola sepak Kelantan kena memenangi Piala FA baru-baru ini. Tetapi, Tan Sri Speaker, di kawasan-kawasan negeri-negeri ini, mereka ini berjalan bersendirian. Saya mau tanya, mana perancangan FAM? Dalam dunia ini, Malaysia di tangga 163, Tan Sri Speaker. Malu kita. FAM tidak mampu. Jadi kalau tidak mampu, serah jawatan kepada orang yang mampu. Kita mau orang yang mampu untuk supaya kita ditingkatkan sekurang-kurangnya ke tangga 50 pun jadi macam Jepun, Korea. Dan kita nampak even Irak pun, negara yang berperang pun dapat juga nombor yang baik-baik dalam kedudukan dunia. Tan Sri Speaker, cadangan saya, mungkin FAM kata tidak cukup kewangan. Cadangan saya supaya Petronas ambil alih, supaya Petronas boleh berbelanja, beli klub di London, anak-anak kita boleh dihantar ke London untuk akademi bola sepak. Jadi saya fikir itu lebih baik daripada yang kita ada sekarang. Saya takut ia jatuh lagi dari tangga yang ada sekarang ke tangga yang lebih dahsyat lagi. Datuk Speaker, saya kalau bercerita, saya tidak mau berbelah. Kalau sekiranya pembangkang salah, mereka tetap salah. Kalau sekiranya kerajaan salah, saya kata kerjaan salah kerana tugas saya di sini menegur yang salah. Menegur yang salah. Jadi kalau daripada tadi kita nampak
orang mengatakan ini penipuan dalam pilihan raya. Ini Tan Sri Speaker, saya sudah cakap dalam waktu soal jawab. Dalam dunia kita ini hukum alamnya yang atas dan bawah, yang tinggi dan rendah, yang kalah dan yang menang. Jadi kalau sekiranya di sebelah sana sudah kalah, jangan lagi ada kata penipuan. Kalau ada penipuan, Kelantan kita kalah. Bolehkah kita kata ini di Kelantan kita pun kena tipu? Di Pulau Pinang kita kalah, di Selangor kita kalah. Jadi kita minta supaya kita mau terima ini hukum alam. Jangan apabila kita kalah, tipu, apabila kita menang, tidak tipu. Saya bersetuju bahwa mungkin giliran Barisan Nasional. Tetapi Tuan Datuk Speaker, kita semua sedia maklum dalam hukum alam ini yang kalah yang menang. Pada kali ini kita dirahmati Allah. Barisan Nasional dirahmati Allah karena mereka menang. Jadi kalau Barisan Nasional dirahmati Allah, apa pula pembangkang? Tuan Sri Speaker, itulah saya katakan tadi, saya menegur SPR. Saya pun menegur SPR karena dalam pilihan raya yang lalu SPR pergi saya punya rumah mengatakan, Datuk Ghaffur, kamu tidak boleh pasang poster di kawasan sini kerana ini bukan kawasan kamu. Jadi saya jawab kepada mereka, kalau ini bukan kawasan saya, yang mana kawasan saya, kenapa SPR tidak taruh boundary? Kalau saya punya Parlimen 191, kemana 191? Dan kalau sekiranya 190, kemana 190? Pasang boundary supaya kita boleh dapat tahu, Tan Sri Speaker. Tan Sri Speaker, dahulu saya ada menyuarakan tentang kereta api daripada Kota Kinabalu ke Beaufort. Pada ketika itu menteri yang sudah sekarang menjadi parti pembangkang menjawab, saya bukan orang Beaufort. Dia yang orang Beaufort, dia yang tahu belanja berpuluh-puluh juta. Saya kata berpuluh-puluh juta dibelanjakan itu saya tidak nampak. Di mana uang itu dibuang? 40 juta. Tetapi dia kata Datuk Ghaffur bukan orang Beaufort. Saya yang tahu di mana dibelanjakan. 2 minggu lalu teguran saya benar. Di mana kita tidak ada sistem betul dalam menjalankan kereta api ini, di mana ada aksiden kereta dan kereta api berlanggar dan ada kehilangan nyawa. Jadi Tan Sri Speaker, saya mau supaya Kementerian Pengangkutan selidik balik keadaan-keadaan yang membahayakan daripada Kota Kinabalu ke Beaufort, di mana yang patut kereta lintas atau yang mana tidak patut kereta awam lintas. Tan Sri Speaker, jalan raya di kawasan saya daripada Kalabakan ke Sepulut. Pada mulanya jalan raya ini dibina daripada jalan tanah merah kepada gravel. Saya ada pernah suarakan di sini berapa banyak belanja yang sudah kita buat sebelum diaspal. Sekarang kerajaan sudah melantik kontraktor untuk mengaspal jalan raya yang 146 km ini. Tapi yang mempunyai masalah sekarang ialah jalan raya dibuat, lori balak juga menggunakan jalan raya tersebut. Jadi di sini Tan Sri Speaker, saya mau tanya, sama ada kita hentikan pembinaan jalan raya atau kita mau hentikan pembalakan kayu lori-lori balak ini menggunakan jalan tersebut. Kalau mau sekiranya keputusan kita biar balak menggunakan jalan, kerajaan tak perlu belanja duit untuk perbaiki jalan.
Tapi kalau sekiranya sebaliknya, maka jalan raya ini tidak boleh digunakan oleh lori-lori balap. Tan Sri Speaker, biasanya di Sabah ini memang apa juga yang kita mau pembangunan memang banyak ketinggalan. Misalan, Kementerian Kesehatan, mungkin saya tidak tahu adakah di sini Kementerian Kesehatan, tapi pegawai-pegawai boleh catat bahwa Kementerian Kesehatan banyak kelemahan. Tan Sri Speaker, daripada Beaufort, orang dihantar pergi ke Kota Kinabalu karena di Beaufort tidak ada mesin ultrasound. Berapa mahal satu mesin? Atau tidak ada kepakaran. Jadi mereka ini dihantar ke Kota Kinabalu. Bila sampai ke Kota Kinabalu menunggu berjam-jam baru dapat appointment untuk diperiksa oleh dokter. Jadi Tan Sri Speaker, kita ada banyak klinik kesihatan satu Malaysia. Banyak, di Sabah pun ada, di kawasan saya, di Tawau pun ada. Tapi saya mau tahu fungsi klinik kesihatan ini. Betul, murah. Tetapi kalau setakat kasih Panadol, mungkin saya bukan dokter pun boleh kasih Panadol. Ini masalah kita, Tan Sri Speaker. Jadi kalau kita minta kerajaan, kaji betul-betul ini klinik satu Malaysia. Kalau kita pergi ke Tarakan, ke Indonesia, dia punya klinik, ada kepakaran di sana. Kalau sekiranya tidak boleh dilawat di klinik, baru dihantar ke hospital besar. Jadi kenapa kita ada klinik, ada klinik, ada klinik, ada klinik, tetapi Panadol jawapannya, Datuk Tan Sri Speaker. Jadi kita tidak mau keadaan ini begini dan merugikan. Kita mau supaya klinik satu Malaysia ini kita kaji semula. Kita mau di dalam klinik Malaysia itu sekurang-kurangnya ada seorang dokter yang boleh, bukan dokter pakar, seorang dokter yang boleh menasihat kepada pesakit-pesakit ini, kalau sekiranya tidak boleh dirawat di sana, hantar ke hospital yang berdekatan. Ini penting, Tan Sri Speaker. Tan Sri Speaker, di Sabah, saya sudah suarakan tadi pun kita ada suarakan pasal ini, penyeludupan. Kita punya pantai begitu besar, 140 km. Timbalan menteri tadi jawab, tapi saya tidak puas hati dengan jawaban. 1.400 km, saya tidak puas hati dengan jawaban. Karena Tan Sri Speaker, apabila pencerobohan daripada Filipina masuk, kerajaan mengambil masa begitu lama, 3 minggu, 1 bulan. Kononnya mau berunding. Apa yang mau dirunding, Tan Sri Speaker? Ini orang menceroboh, bawa senjata. Kelabakan. Tadi saya sudah katakan. Orang belakang. Terima kasih, Tan Sri Speaker. Terima kasih sahabat saya, Kelabakan, abang yang begitu prihatin dengan masalah-masalah keselamatan di negeri Sabah. Yang berhormat Kelabakan, pernah saya menimbulkan masalah keselamatan beberapa kali. Bukan saja saya, tetapi semua wakil rakyat daripada negeri Sabah. Termasuk juga wakil-wakil rakyat daripada kawasan-kawasan yang lain. Persoalan yang kita timbul, yang belum ada jawapan yang mutlak, bahawa persempadanan antara Malaysia dengan negara-negara jiran kita itu belum diberi ketetapan. Hanya understanding ataupun
pekatan dengan diplomatik saja, yaitu kita melihat tuntutan daripada negara Filipina terhadap kepulauan-kepulauan kita, yang mana ramai warga-warga asing yang tinggal tanpa kebenaran ataupun tanpa urusan dengan negara kita. Apa pendapat yang berhormat Kalabakan sekiranya kerajaan mengambil langkah untuk menyelesaikan masalah persempadanan dengan permanennya? Minta salam apa? Kau ni soalan petatan. Duduklah salam. Ya, terima kasih Kalabakan. Berhubung dengan persoalan yang sama dan komen yang diberikan oleh Kalabakan terhadap jawapan yang telah diberi, keadaan di mana pantai Sabah itu berukuran 1,400 km panjangnya bukan perkara baru. Ianya daripada asal. Tidakkah sepatutnya dari awal difikirkan oleh pihak kementerian satu sistem dari segi pembelian peralatan radar ke, kapal-kapal kawalan ke, penempatan tentera ke, untuk mengawal yang pantai yang 1,400 km panjang ini? Cara disebut seolah-olah ianya wake up call dan baru saja sedar ianya 1,400 km panjang. Apa pandangan Kalabakan terhadap persoalan ini? Dan Sri Speaker, yang sebenarnya memang saya mau sebut berkenaan apa yang diluahkan oleh Shah Alam. 1,400 km ini begitu panjang. Begitu panjang. Jadi kita tahu bahwa kita punya kapal perang, dia punya radar, dia boleh meninjau hingga 100 km. Kalau dia nampak ada bot-bot kecil di pantai bergoyang pun dia sudah tahu. Tapi saya sudah suarakan dulu bahwa keselamatan di pantai timur ini tidak diindahkan daripada dulu. Kita mau ada kejadian. Jadi kita nampak sekarang kerajaan mau berbelanja besar untuk jaga keselamatan pantai timur. Kita takut, Tan Sri Speaker. Timbalan Menteri tidak takut. Dia kata sekatanya kita semua tidak takut. Mana boleh dia paksa berani atau takut kepada orang lain? Tentu sekali kalau kita cakap takut, kita takut. Jadi Tan Sri Speaker, saya katakan tadi Putatan tiada katakan pasal boundary. Di Pulau Sebatik itu Tan Sri Speaker, 50% kepunyaan Indonesia, 50% kepunyaan kita. Artinya 50-50. Jadi kalau orang mau buat jenayah Tan Sri Speaker, dia datang malam, dia balik malam juga. Apa macam kita? Jadi kalau kita punya pantai tidak dikawal, kita ada banyak. Kita ada banyak, Marine Police, Navy, dan banyak lagi penguatkuasaan di laut. Tapi saya tidak tahu kenapa orang-orang penyeludup boleh masuk keluar. Saya mau direkodkan dalam dewan ini sebab saya sudah cakap berpuluh kali di sini. Berpuluh kali Tan Sri Speaker saya cakap bahwa semua barang-barang subsidi, gula, tepung, beras, termasuk Tongges, Petronas, sampai saya tidak boleh sebutlah panjangnya, di mana rakyat kita tidak makan barang-barang subsidi ini. Rakyat di kawasan Pantai Timur tidak makan, tidak tahulah tempat lain. Semua dihantar pergi ke Indonesia. Mana pengawalan? Tidak ada pengawalan. Bila saya berdiri orang kata, kenapa cakap begini? Saya sebenarnya Tan Sri Speaker, saya mau government understanding juga. Sebab kalau saya tidak tegur, Shah Alam tegur atau lain pembangkang tegur,
mileage kepada mereka bagus, kita BN tegur diri sendiri yang mana tidak baik. Itu memang sistem kita, Tan Sri Speaker. Jadi Tan Sri Speaker, memang saya tahu saya dibagi masa yang terhad, tetapi 3 menit lagi, Yang Berhormat. Ada 3 menit lagi. Ya, saya bersyukur Tan Sri Speaker. Jadi kita minta. YB Kelabakan boleh minta sedikit laluan, laluan. Terima kasih YB Kelabakan. Yang Berhormat Tuan Speaker, terima kasih. Saya ingin membawa satu soalan kepada YB Kelabakan berkenaan dengan pengganas yang terkorban di Sabah baru-baru ini dan kenapa mereka dikebumikan di tanah bumi Sabah. Bukankah patutnya kita hantar mayat-mayat pengganas ini balik ke negara asal mereka? Terima kasih. Saya setuju dengan penampang. Saya setuju. Jadi soalan ini boleh masuk dalam ucapan saya. Saya setuju. Mereka ini datang daripada luar. Apabila mereka sudah bertempur dengan pegawai-pegawai keselamatan dan polis di negara kita, sepatutnya mereka dihantar. Tapi mungkin ini atas pri kemanusiaan. Atas pri kemanusiaan mungkin kerajaan mempertimbangkan. Kita tidak boleh salahkan kerajaan, mungkin atas pri kemanusiaan maka mereka diterima untuk dikebumikan di Sabah. Ini atas pri kemanusiaan. Tetapi rakyat memang ada yang tidak senang hati, tapi kita tak boleh kata sebab ini atas pri kemanusiaan, Tan Sri Speaker. Jadi Tan Sri Speaker, saya tidak mau panjang berucap kerana banyak rakan-rakan lain. Saya mengakui keputusan yang dibuat 20 minit, maka saya ingin menyokong. Terima kasih.